Voilà. Alors, tout le monde est assis. Ça... Alors, que vous dire de Gérard Morel? Alors, oui, cette fois-ci, j'ai plus de micro. Je vous expliquerai pourquoi tout à l'heure. C'est pour ne pas créer de jalousie entre artistes. Donc, ils m'ont dit, tu n'as pas droit au micro sur la deuxième partie. Donc, je vais prendre ma voix de théâtre et vous allez entendre jusqu'en haut. C'est bon pour les derniers rangs? Oui. Oui. Okay. Alors, que vous dire de Gérard Morel? Alors, hier soir, je lui ai demandé ce que je pouvais dire sur lui. Il m'a répondu, il n'y a rien à dire. Alors, avec ça, j'étais bien avancée. Merci, Gérard. Bon, du coup, il me restait la nuit et ce matin pour faire mon enquête. Alors, je peux donc vous dire qu'au départ, Gérard Morel est un homme de théâtre. Ça crée des liens, vous voyez, la solidarité. Pendant de longues années, il écume des scènes avec sa compagnie et d'autres compagnies. Un jour, au retour d'une tournée fatigante, il lui vient le besoin de se reposer l'esprit et il ressort des petits bouts de papier écrits dans sa jeunesse. Alors, c'était pour séduire les filles. Ça, c'est une confidence qu'il m'a faite, mais chut, vous ne le répétez pas. Hein, vous n'avez pas entendu? Alors, je ne sais pas si ça marche ou pas. Ça, il ne l'a pas dit. Il s'amuse avec les mots. Il les croise, il les décroise, un peu comme s'il faisait des mots croisés. Il y prend goût. En plus, ça ressemble à des chansons. Son premier spectacle aura lieu à Montbéliard, alors dans le Doubs, parce que je pense que tout le monde le sait, sur un défi lancé par un ami responsable d'une salle. Il lui dit « t'es pas cap de le faire ». Eh bien si, il l'a fait. Et ce fut un choc par rapport à l'accueil de ce public face à ses chansons. La chanson, ça lui est tombée dessus par hasard et ça ne l'a plus quitté. Dans sa famille de chansons, on rencontre Yves Jamais, Bernard Joyer, Romain Didier, Agnès Bill et la grande Anne Sylvestre. Ce n'est pas exhaustif et ce n'est pas rien. C'est un chansonnier, un homme généreux, sensible, un tendre expiègle. Il a l'art et la manière d'écrire des chansons d'amour et d'humour. Et il les met également en musique. Il s'amuse et jongle avec les mots. Il a fait le choix rare pour un artiste de vous les chanter aujourd'hui en acoustique. Et c'est pour ça que je suis moi aussi en acoustique. Voilà. Michel Drucker, vous êtes dans la robe. Formidable. Ah, tu m'avais dit que tu allais me casser. Les petits canards, vous êtes prêts? Oui. Ouais, tu vois, attention. Na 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 ni ni ni. C'est bien parti, hein? Non, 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 ni ni ni, na na ni, non, ni. Pamela, t'as les yeux bleus, t'as joli le cul joufflu, t'es falbala, ton crapule, en démoli, un gigolo, un échalas méticuleux qui se salit pas au boulot. Le voilà coiffé dans ton lit, rigolo goulu, un pied plat, pas pileux ni impoli. Papalo, mais poilu, dans le lit, l'olu, un bon gars, pas dégueu ni à l'envie. L'inigo, l'ambigu, l'y. Mais, oh, j'ai oublié de dire un truc. Ça m'a perturbé avec sa présence. Non, parce que normalement, quand je fais cette chanson, au moment où je dis ni grec, habituellement, il y a des danseuses derrière. Si, sans déconner. Il y a des danseuses, et au moment où je dis ni grec, elles font. Et c'est assez impressionnant. Alors, là, Georges m'a dit, pour les danseuses, on a la place, mais pas sûr qu'on ait le budget. C'est maigre une danseuse, mais ça bouffe. Hein. Et,
Non, surtout, Georges m'a dit, tu vas voir, les amateurs du festival Brassens à Maison, ils sont plutôt dégourdis. Ou s'il y a, ils vont pouvoir le faire eux-mêmes. Ne rigolez pas, vous allez voir, c'est pas simple. On va faire un test, Y. Attention, j'en étais où? Deuxième, Mélissa, Y, j'en étais où? Mélissa. Mélissa, des paresseux, ont endurci ton dos fessu. Et malgré ça, tous ces graisseux sont en sursis sur ton trousseau. 42 ça et un chanceux. Je chante trop vite, peut-être, non? Pas rigoler. J'ai été flashé deux fois, là. Mélissa, des paresseux, ont endurci ton beau fesseux. Et malgré ça, tous ces graisseux sont en sursis sur ton trousseau. Car en deçà, y a un chanceux qui s'est assis dans ton berceau. Ce forçat, pas crasseux, apprécie tes assauts cossus. Un poussin, pas poisseux, ni imprécis. Pas puceau, mais pensu, ça ceci, ceci. Un bon gars, pas dégueu, ni un langue. Qu'est-ce qu'il fait? Non, le truc, c'est vous verrez, si on le fait tous bien en même temps, c'est plus joli. C'est pas simple. Je vous conseille. Bon, allez, troisième couplet, hein, 47. Bon. 47. Allez, on se concentre. Colomba, malgré tes bœufs et tes brebis et ton zébu, ton célibat viré bourbe dans un courbis sans lavabo. Quand dans le bas un gibeux mit un rubis dans ton sabot, sans débat, proverbe tu subis ce nabo fourbu. Un baba, pas bulbe ni ébobi, pas bien beau mais barbu, pas bebi, pas bu. Un bon gars, pas dégueu, ni à l'envie. Elle est ni gros, ni ambigu, ni grec. Voilà. Agrippa, ton sein culpeux, ta fesse impie, ta moulipu. Tes appâts, sauve qui peut, mais t'en charpie, tes oripeaux. Mais me la dis pas, qu'un adit peu, tout décrépit, t'as dans la peau. Pas par peu à peu, tu épies, ce crapaud crépit. Un papa, pas plus peu qu'un papi, qu'un patron, qu'un peu plus, pas plus vie, pas plus. Un bon gars, pas dégueu, ni à l'envie, elle est ni con, ni ambigu, ni graille. Un bon rat, pas peureux, pas pourri, pas blaireau, mais pourrure, à rire, à rire. Un gros chat, pas grincheux, ni apaché, pas facho, ni affichu. Ça se chie, ça se chie. Un farac qui a pas de maladie. Les abdos bien tondus, d'abdomen tondus. Un bon gars, pas dégueu, ni à l'anguille. Ni nigaud, ni ambigu, ni grec. Super, merci beaucoup.